что у вас это, документ. Надежда Бердникова Вавож черкогуртын улэ. Куинетӥ пиналзэ егит анай Можга ёросын вордӥз. Вавожысь роддомзы ужамысь дугдӥз. Пинал ваем эшъёсыз пӧлын Кизнер, Грах ёросъёсысь нылъёс. Татысь но Вавожын сямен ик роддомъёссы оптимизаци улсын ворсаськизы. Урод, что ворсазы, конечно, больницаяз, но зато татын специалистъёс трос умой, оборудование умой. Пинал вайоно нылкышноосты Можга роддомын котькыӵе дыре пумитаны ваньмыз дась. Неонатолог, терапевт, хирург, УЗИ лэсьтӥсь ӧнерчиос но вир басьтон лабораторизы эмъюртын уй но нунал ужало. Кык ар талэсь азьло роддом быдэсак туала эмтӥрлыкен узырмиз. Соин Вавож, Кизнер, Грах ёросъёсысь сяна, Алнашысь но кышномуртъёсты, соослэн шугъяськонъёссы вань ке, татчы келяло. С присоединением этих районов, конечно, патология больше стала, потому что к нам уже с рубцами едут женщины с соседних районов, и, безусловно, это несколько иная нагрузка. Ну, а в плане оказания медицинской помощи всё необходимое для этого у нас есть. Поэтому мы называемся учреждение родовспоможения второго уровня. У нас круглосуточный пост акушер-гинекологов. Роддомъёс огазеяськемен валче уж йылӥз, шуо эмчиос. Ангелина Сорокина 30 арлэсь кема ини нуныослы вордӥськыны юрттэ. Воштӥськонъёслы эмчи шумпотэ гинэ, серекъя, тросгес выль тунсыко нимъёсты тодӥсько, шуэ. Особенно пиосмурт нимъёс туж вашкала нимъёс тыро. Елисей, Макар, Матвей. Кылем аръёсын сураса, соос ма Серёжа, Саша тыро вал, али вот сыӵе нимъёс тыро. И нылъёслэн но Ульяна, не Екатерина, а Катерина, Лизавета. Кылем арын Можгаысь роддомын сюрслэсь ятыр пинал вордӥськиз. Со 2015-тӥ арен ӵошатыса 113-лы тросгес. Нош туэ татын вордӥськем 83 нуныос анай-атайзэс шумпотто ни. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.